tu veux, je consens qu'il me voie. Je lui veux bien encore accorder cette joie. Pilade va bientôt conduire ici ses pas, mais si je m'en croyais, je ne le verrai pas. Et qu'est-ce que ça fait à pour vous de funeste, madame? N'est-ce pas toujours le même Oreste dont vous avez 100 fois souhaité le retour et dont vous regrettiez la constance? Et l'amour? C'est cet amour payé de trop d'ingratitude qui me rend en ces lieux sa présence si rude. Quelle honte pour moi! Quel triomphe pour lui de voir mon infortune égaler son ennui! Est-ce là, dira-t-il, cette fière Hermienne? Elle me dédaignait, un autre l'abandonne. L'ingrate qui mettait son cœur à si haut prix apprend donc à son tour à souffrir des mépris. Oh Dieu! Ah, dissiper ces indignes alarmes. Il a trop bien senti le pouvoir de vos charmes. Vous croyez qu'un homme vienne vous insulter, il vous rapporte un cœur qu'il n'a pu vous ôter. Mais vous ne dites pas ce que vous demande un père. Dans ces retardements, si Pyrrhus persévère à la mort du Troyen s'il ne veut consentir, mon père avec les Grecs m'ordonne de partir. Eh bien, madame! Eh bien! Écoutez donc Oreste. Pyrrhus a commencé, faites au moins le reste! Pour bien faire, il faudrait que vous le prévinciez. Ne m'avez-vous pas dit que vous le haissiez? Si je le hais, Cléone, il y va de ma gloire. Après tant de bonté dont il perd la mémoire, lui qui me fut si cher et qui m'a pu trahir. Ah, je l'ai trop aimé pour ne le point haïr. Fuyez le ton, madame. Et puisqu'on vous adore... Oh, laisse à ma fureur le temps de croître encore. Contre mon ennemi, laisse-moi m'assurer, Cléone. Avec horreur, je m'en vais séparer. Il n'y travaillera que trop bien, l'infidèle. Quoi? Vous en attendez quelqu'un jure nouvelle? Aimer une captive? Et l'aimer à vos yeux? Tout cela n'a-t-il pu vous le rendre odieux? Après ce qu'il a fait, que saurait-il donc faire? Il vous aurait déplu s'il pouvait vous déplaire. Et qui ne se saurait comme moi déclarer sur la foi d'une amour si saintement juré? Me voyait-il de l'œil qu'il me voit aujourd'hui? Tu t'en souviens encore, tout conspirait pour lui. Ma famille vengée, et les Grecs dans la joie, nos vaisseaux tout chargés des dépouilles de Troie, les exploits de son père effacés par les siens, ces feux que je croyais plus ardents que les miens. Mon cœur, toi-même enfin de sa gloire ébloui, avant qu'il me trahît. Vous m'avez tous trahi. Mais sans les trop, Cléone, et quel que soit Pyrrhus, Hermione est sensible au reste des vertus. Il s'est aimé du moins, et même le son qu'on l'aime. Et peut-être il saura se faire aimer lui-même. Allons, qu'il vienne enfin. Madame, le voici. Ah, je ne croyais pas qu'il fût si près d'ici.